Иван Кононович Данилов алаастарга быһа тардыы. Орто Лена, Бүлүү, Майа, Амма, Таатта, Бороҕон сиригэр элбэх өҥ алаастар бааллар. Алаас бу биһиги айылҕабыт биир кэрэ-бэлиэ туспатынан уонна уйгу-быйаҥ үллэн тахсар сиринэн буолар. Самаан сайын салалыннаҕына Саха сирин алаастара олус да киэркэйэллэр. Киэҥ халлаан күөх тунаҕынан унаарыйар, көмүс күн сыралҕаннаах куйааһынан сырайар, көй салгыҥҥа күөрэгэй көччүйэр, күөх от дьоһумсуйа нусхайар, от-мас дыргыл сытынан аҥылыйар, сайаҕас салгын саймаарыйа илгийэр. Дьэ, бу баар, иринньэх бэйэбитин эмньигирпит, дууһабытын туппут, санаабытын абылаабыт, умнуллубат оҕо сааспыт уйгулаах биһигэ буолбут, төрөөбүт төрүт сирбит, иитиллибит ийэ буорбут, айах ииттэр алааспыт. Уордаах тымныылаах уһун кыһын кэнниттэн маннык үтүө күннэр үүннэхтэринэ, көрдөөх сайын күөх быйаҥыттан тииһинээри күнүстэри, түүннэри үлэлиибит. Бурдук ыһабыт, от оттуубут, төрүөҕү үөрдүүбүт, ынаҕы, сылгыны ыанньыктыыбыт, үрүҥ илгэни үлүннэрэбит, көйөргө кымыһы көөнньөрөбүт. Дьэ, оччоҕо өлгөм үүнүүлээх өҥ алаастарга үлэ-хамнас өрө күүрэр. Тимир тыаһа тигиниир, мотуор тыаһа ньирилиир, бурдуктаах сонуоктарга комбайннар хаамаллар, үүнүүлээх ходуһаларга косилкалар курулууллар, кыраабыллар кылыргыыллар, трактордар тигинииллэр. Буспут-хаппыт уолаттар, сытыы сырбай кыргыттар, бөҕө-таҕа оҕонньоттор, буулаҕа бухатыыр дьоннор сарсыарда күнү кытта тураллар, киэһэ хойут бүтэллэр. Мотуор тыаһа тохтобула суох куугунуур, ырыа дьиэрэйэр, арыт мотуор тыаһыгар баһыйтаран бүтэйдик дьүрүһүйэр, арыт ис-иһиттэн эрчимирэн, хара тыалар киэҥ хонуулар үрдүлэринэн үөһээ халлааҥҥа өрө эҥсиллэн тахсар. Алаас анараа кэриитигэр торҕо буруо унаарыйар. Ити Элгээйи сопхуос фермата. Манна үс көлүөнэ үтүөлээх ыанньыксыттар олороллор. 100 саастаах Күбэйээнэ эмээхсин, кини кыыһа Манаана уонна 10 кылаас үөрэхтээх кыргыттар. Биһиги онно Күбэйээнэ эмээхсин кэс тылын истээри, үлэ үөрүйэҕин билээри баран иһэбит. Кэрии тыа хаххатынан кэрийэ хаамабыт, төрөөбүт айылҕабыт кэрэтин кэрэхсии көрөбүт. Онтон сылтаан ис сүрэхпититтэн иэйэн, үөрэн-көтөн, эппит-сииммит эрчимирэн кэлэр. Сүүрүөхпүтүн-көтүөхпүтүн, ыллыахпытын-туойуохпутун баҕарабыт, мэктиэтигэр атахпыт сири билбэт буолар. Ити барыта алыптаах айылҕа, айымньылаах үлэ сабыдыала буоллаҕа. Кини киһиэхэ төһөлөөх истиҥ иэйиини, үтүө санааны үөскэтэрэ, төһөлөөх үөрүүнү-көтүүнү, күүһү-күдэҕи биэрэрэ буолуой? Күрэҥсийбит баттахтаах Күбэйээнэ эмээхсин ыалдьыт сырыттаҕына улаханнык үөрэр. Чэй иһэ олорон истиҥник сэһэргиирин сөбүлүүр. «Оҕолорум барахсаттар, күндү ыалдьыттар буоллаххыт» диир кини, остуолга ас тарда туран. «Кырдьаҕас эмээхсини санаабыккыт улахан үөрүүлээх суол. Оҕолорум котокулары туох баарынан күндүлээтэҕим. Бастаан кымыста иһиҥ, бу үүт эмиэ баар, сөрүүнэ үчүгэйэ сүрдээх, оттон бу тумалаах суорат. Алаадьыта амсайыҥ, сүөгэйдээх, дьэ, бу астык ас буолар. Аһаан иһиҥ, көмүстэрим, ас бэйэҕитин абырыа, уһун үйэлиэ, күүс-күдэх буолуо. Күбэйээнэ эмээхсин мырчыстыгас гынан баран, буһуу арыы курдук нүөл, нус-хас, дьоһуннаах сэбэрэтэ ис киирбэх, таптыыр хараҕынан көрүтэлиир, кэс тылын кэпсиир. Биһиги ону бэркэ сэргээн, сөҕөн-махтайан истэбит, кини хааһахтан хостуур курдук иҥнигэһэ суох сэһэргиир, устар ууну сомоҕолуур уус тыллаах, этэр тыла күндү таастыы күлүмнүүр, саҥарар саҥата сайаҕастык иһиллэр. Оннук аптаах айахтаах эмээхсин. Кини уһун үйэлэнэн, эрэйдээх-буруйдаах, муҥнаах-таҥнаах олоҕу олорбута, баайдар батталларын билбитэ, аас-туор олоҕу ааспыта, ыар үлэҕэ ылларбыта, эрэйгэ эриллибитэ, хараҥаҕа хаайтарбыта. Ону барытын хоһуун үлэтинэн, мындыр өйүнэн, олоххо дьулуурунан, тыйыс санаатынан кыайан тахсыбыта уонна норуот муудараһын үтүө майгытын этигэр-хааныгар иҥэрэн элбэх сыл устатыгар илдьэ сылдьыбыта. Биирдэ умайар уот кураан буолбута. Оччолорго сүөһүнэн иитиллэн олорор саха дьадаҥытын олоҕо айылҕа кубулҕатыттан толору тутулуктааҕа. Аһыҥа көттөҕүнэ үрүҥ күн өлбөөдүйэрэ, оттуур от умайан хаалбыта, сир кырса хайыта хатан хара буорунан өрүкүйбүтэ. Аччык сүөһү маһы кирэр идэлэммитэ. Дьоннор айаҕалыы сатаан, күөл хомуһун сиэрпэннэн быһа сатаабыттара. Ол иһин кинилэр күөх оту көрөөйөбүт диэн ыраах түҥкэтэх үрэхтэргэ тахсыбыттара. Үгүс дьон онтон даҕаны сонно тута төннүбүттэрэ, аһыҥа онно даҕаны биир да күөх салаа оту ордорботох этэ. Арай Күбэйээнэ табыллыбыта. Кини аһыҥа була илик кыракый ураан булан аҕыйахтык оттуу түспүтэ. Күһүн уолаттар хапсыырдаабыт ынах үөрүн үрэххэ үүрэн аҕалбыттара, ыксалынан хотон, балаҕан туппуттара, сотору кинилэр дьиэлэригэр төннүбүттэрэ, оттон ийэлэрэ сүөһүтүн көрө хаалбыта. Тымныы дьыл буолбута, халыҥ хаар хаайбыта, суол-иис оннуттан оспута, кэлии-барыы олох да уурайбыта. Тыын былдьаһыыта дьэ кэлбитэ. Иитэр сүөһү эһиннэҕинэ, хоргуйан өлөр куттала тирээбитэ. Күбэйээнэ уолаттара олохтоох дойдуларыгар олорон сорох сүөһүлэрин талах лабаатынан аһатан түүннэри-күнүстэри түбүгүрбүттэрэ. Ол да көмөлөспөтөҕө, саас сүөһүлэрэ сутаан өлөн барбыта. Ыам ыйа буолбута, хаар хараарбыта, субу сотору күөх от быгыах тустаах этэ. Арай ол кэмҥэ эмискэ тыаллаах хаар түспүтэ. Аат харата сылдьар аҕыйах тыыннаах ордубут сүөһү имири эстибитэ, сут суоһаабыта. Уолаттар ийэлэрин өрүһүйэ барбыттара да, аараттан сыккырыыр тыыннара эрэ ордон төннүбүттэрэ. Халыҥ хаар быһа түһэн, ала буркун таҥнары сатыылаан, икки атахтаах сир өппөт, көлүнэр көлө уккуйбат буолбут этэ. Бэрт хойут Саппаҕырбыт күн сайыҥҥылыы ылаарбыта, от-мас көҕөрөн, көтөр-сүүрэр кэлэн барбыта. Күбэйээнэ уолаттара ийэлэрин көрдүү иккиһин барбыттара. Аччык буолан аат харата саллаҥнаһаллара, ийэлэрин тыыннаах ордубута буолуо диэн олох да эрэммэт этилэр. Ол эрээри төһө да сыралара эһиннэр, санааларын баҕатынан халаан уутун кэһэн айаннаабыттара. 5 хонук айаннаан ийэлэрин балаҕанын дьэ көрбүттэрэ, оһох ураатыттан унаар буруо тахсара, тиэргэҥҥэ үөр сүөһү түптэ тула кумаартан куотан үмүөрүһэн тураллара. Уолаттар көрбүттэрин бэйэлэрэ итэҕэйбэтэхтэрэ. Тохтуу түһэн харахтарын соттубуттара, сирийэн көрбүттэрэ. Суох, харахтара иирбэтэх этэ. Барыта илэ-чахчы орун-оннугар турара. Балаҕан иччитэхсийбэтэх, экчи киһилээх быһыылааҕа. Кии сыта аҥылыйара, торҕо буруо унаарыйара. Уһун айантан улугурбут уолаттар сэргэхсийэ түспүттэрэ. Балаҕан диэки сулбу-халбы хаампыттара. Хаарбах ааны тэлэйэ баттаат, дьиэҕэ көтөн түспүттэрэ. Көрбүттэрэ, ийэлэрэ уот иннигэр туос ыаҕаска сүөгэй иирдэ олорор. Бэрт чэгиэн-чэбдик, нус-хас, үөрбүт-көппүт, ирбит-хорбут көрүҥнээҕэ. Балаҕан иһэ ып-ыраас, сөп-сөрүүн. Уолаттар сөҕөн да төһөнү сөҕүөхтэрэй, дьиктиргээн да төһөнү дьиктиргиэхтэрэй. Маннык дьикти хайдах буолтай, Күбэйээнэ эмээхсин ынахтарын тугунан аһатан кыстаппытай? Кини аан маҥнайгыттан отун кэмчилээри ынахтарын иирэ талах лабаатынан, бэс мутукчатын уутунан уонна бэс үөрэнэн аһаппыта. Ити барыта улахан ыар үлэттэн тахсара. Күн аайы хараҥаҕа туран ойуурга мас кэрдэрэ, мутукча хомуйара, лабаа тоһутара. Ону барытын тиэргэнигэр тиэйэн аҕалара, манна кулуһун оттон мутукчатын оргутар, бэс дүлүҥнэри уокка сырайа-сырайа хатырыгын хастыыра, субатын суллуура. Бэс субатын хатара-хатара хааччынара, кэлин ону кырбаан, үөрэ хааһы буһарара. Ол үөрэтин сороҕун бэйэтэ сиирэ, сороҕун сүөһүтүгэр сиэтэрэ. Дьэ, бу маннык сыралаах үлэннэн булуллубут аһылык сүөһүгэ тыын буолбута. Бары төлөһүйэн испиттэрэ. Сүөһүгэ эбии аһылыгы булар туһунан санааны соҕотох эмээхсин хантан ылбытай, киниэхэ маннык өйү-санааны ким уган биэрбитэй, ким үөрэппитэй? Кыһалҕа үөрэппитэ, диир онуоха Күбэйээнэ эмээхсин. Бэс аһын киһи сиир буоллаҕына, сүөһү да сиэхтээх дии санаабытым. Бэс мутукчатын уута киһиэхэ эм буоларын истэрим. Оннук эбит буоллаҕына, кини сүөһүгэ да абыраллаах буолуохтаах. Оттон иирэ лабаатын тот да сүөһү минньигэһиргэтэр. Дьэ, ол иһин итинник өйгө-санааҕа киирбитим. Бары барыта кыһалҕаттан, үөрүйэхтэн, өйтөн-санааттан төрүттээх. Ол да иһин мин иитэр сүөһүбүн бэйэм илиим эрчиминэн, санаам күүһүнэн быыһаан-абыраан турардаахпын. Дьиҥинэн, Күбэйээнэ эмээхсин бэйэтин эрэ буолбакка, бар дьону эмиэ өрүһүйбүтэ. Кыстатан таһаарбыт сүөһүтүн дойдуга үүрэн киллэрэн, иитиэхтэрэ эстибит аччык дьоҥҥо түҥэтэн биэрбитэ. Онон туймуулаан ыкса ыаллара үөр сүөһүнү үксэппиттэрэ, төрүүр оҕону төлкөлөөбүттэрэ, өлөн иһэн өрүһүммүттэрэ. Күбэйээнэ эмээхсин үтүө сүрэҕэ, сайаҕас санаата кини бар дьоҥҥо өлбөт өҥөтө ырыаҕа ылламмыта, кэпсэлгэ киирбитэ.